10ta, norokno ang boro thang phunukna bagwi. Hwnkhe eko naidi je jaga thana hwno o jaga sokphai se tongphaikha, norokno ang kisa kisa khe phunuknai do, hwnkhe eko ah jagani nokhorbai norokno kisa yangni view rok phunuk tongkha ta, hwnkhe tabuk thangnai, hwnkhe eko thangwi se tabuk tei kaisa dukano sokphai tongphaikha, hwnkhe tabuk khe thangsinai ta, hwnkhe tabuk thanai naidi phunukgwna. Ang je kam pai pui phaibaikhe, hwnkhe eko ang thangwi tongo, hwnkhe scooty da chaloknai, camera da romnai wngwi tongo, abo khe phone loriwi tongo. Tei masa borok bo twiya bwla camera romnai hwnkhe eko. Hwnkhe ang nogo sokphaigrakha, je samung nangma jaga thangphaikha. Chwng tabuk tamo khai norokno phunukna nai tong. Kabdi do. Hi mama na tetu phaio ka. Hi na. Mama bai fried rice chalainai. Chaphaidi ba. Phone mama thangphlai tong. Chaya de. Papa chaya da ni, papa no. Nwng chaya da? Ha, papa, nwng chaya da? Hey! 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 Hwnkhe norok bai chabai akoi malai phika hwnkhe ang khe yango amano ringna phaimani. Hwnkhe phai tongo bo tabuk. Nai tongdi tini tamo khai khaya, tini khe mamui rokbo songwi phunuk sinai. Aswk tini mamui songwi phunukjakya, tini khe mamui mumui songwi norokno phunukgwino naidi ani vlog no chaya. Norok support khaikha se ang give up khaiya wngnani, hwnkhe ani bwkha norok support khaiya khe ani bwkha thwinai, abagwi ang video khaikha khe ang video upload rok khaiya wngwi thango, give up rwrwi rwo, hwnkhe takha tai give up khailiya, norok support khaikha se ang teibo kuchugo kanani, ang tak tei chikonsa sai chwng YouTuber siko chikon siko. O chikonni norok bwtwi khe ano kotor khaiman, abo norokni thani se, norok support khaiya khe to ang chikon no wng tongnai, support khaidi, nai tongdi tini ani video no. Sal phaikhe no kuai ma chao ang khai. Kuai chanai borok khe kuai bai no wng ma tong. Eko naidi ani bwsa thuna wngkha, ani bwsani tongmung khe atwi mamang sal phaikhe bwsago thunani, bwsago thunani, bwsak nangya khe bo thuya. Hwnkhe tei chwng kam rok khaina hwnkhe bolok khobri muthuk lang ta hwnkhe eko naidi bupha phaio kha, bwsa muthungmani nai phaio kha. Hwnkhe bogo phone mamang, phone mamang bwsa muthuna porjonto chukya. Eko ang khe bwsa muthuri se sarikni banta pesar bokong kholwi paikha, norok obono chasa chaya kisa sadi, chwng ang khe obono mar kheno thokjago, mar kheno thokjago. Abo khai ani favourite mui wngkha. Hwnkhe tabuk ang sarikni mwkhwtwng naitugwi tongo, hwnkhe ang tei kaisa buphango kholna thangwi tongo, phunukgwino norokno. Eko naidi bwswk thas thas khe barwi, mane barwi dan sanai tamoni sanai poklangkha ang saimaliya. Kokoro o kwtal bwla khaina rwngya sa ang kaham khai, abo kokoro o. Eko khakbaigra kha hwnkhe ang tabuk borai achar songnai hwnkhe naidi. Hwnkhe eko borai achar songna bagwi borai suna tlang tongo. Bono ang tini thas khe songwi chanai, naidi norok nukgani. Norokno songma to phunuk manglak, mane kisa misa phunugwi mano, tobo aswk songma kaham khe phunuk manglak. Hinkhe ang tabuk borai sunani norokno kisa misa phunuk tong tikha ta. Hinkhe ang tabuk sunai. Hinkhe ang borai subaikha, eko naidi naithok naithok ang borai sukha. Hinkhe ang bono ta achar songnai, norokno phunuknai. Ekdom kothok kheno songnai, mane aswk bo rwngya kho, aswk experience kwrwi ta. Achar songnai rok tobo songwi nainai, naitongdi phunukgwna. Hinkhe ang tabuk borai achar songnai, naitongdi ang tamo khe song norokno phunukgwna. Obo khe borai suna naimani, abo khe twi muthungkha ta. Eko naidi ani borai achar se song paikha, norokno songma phunuk manliya. Chwrai bwsa nainai yang da songnai hinkhe tabuk ang mai boksai mai se kutuk tongkha. Hinkhe mai kutuk bai ang tabuk mai boksanani phantok rok rai paikha. Phantok bai alu berama bwtwi khaina naimani. Hinkhe norokno mamui songwi phunukna mani, mamui songwi phunuk manliya. Yang dogano se ma phaisio, ayang ang alu bai phantok rai kabukha, hinkhe tai ang diporo ang kok belai khagya da. Tei abo norok comment khaina sa, comment khaina ta pokdi. Hwnkha khe chwng ang tabuk dogano se ma achuk tongo, ayang papa mamui ma songsinai. Hinkhe tini ni video no chajak khe like, comment, share khaina ta pokdi. Aswkno tai waisa video malai phirwnai norok bai haino hai. Bye bye.